Aba basebenzi badikwe yeyokosa bangena ezitalatweni ukuvakalisa izikhalazo zabo bafuna ukuhlawulwa imivuzo yabo yangoMeyi neyangoJuni. 193 people who didn't get paid for the past 2 months. So only 93 people has been paid. Since then, we've asked them what's going on. Then they told us the problem is at the Department of Labor. And now when we call Department of Labor says that the problem, we must go to our employers. Then our employer says that the accounts are bouncing. That's why we can't get paid. Abasebenzi bathi ukungahlawulwa kwabo kudala ingxaki ezininzi nakumakhaya abo nanjengoko bengakwazi nokuzithengela ukutya. Children are hungry, no electricity, no food at home, no school allowance, the bills are going up. After 3 days, impendulo atsafanana sengilenye namhlanje kusasa ngilenye ene namhlanje size sibe la mama inkinga sesihlubeteke kakhulu abantwana bethu balambile emakhaya solo asiholi ene nasibacela ukuthi okay sibolekeni yenu imali abafuni bathi bona ikhampani ayinamali. Le nkampani ithi yafaka isicelo se-UIF ngo-April nanjengoko yayifuna ukuhlawula abasebenzi ityhola isebe lezemisebenzi ngongahlawulwa kwayo le mali ye-UIF. We have followed up with the UIF officers with no real luck. The system shows it's been processed, but at this stage nothing has come through to any of the staff members that hasn't received their TARS. Unfortunately, due to the COVID-19 and us being closed, there's no income, so there's no means for our resort and the company to assist staff financially. Ukanti UIF imile kolokuba izicelo ezifakwe ngo-April sezihlawuliwe.